Job bung 31. Ka mit toh thukhun ka na bawl khinta, bangchiin nungak ka en thei ta dia? Ahihleh tunglam Pathian akipanin tantuan bang ahia tuang, tungsang a bangkim hihthei akipan a ka goutan? Mi dikloute tungah siatna, gitlouhna semte tungah gawtna a tung kei maw? Aman ka lampite a mu kei ahia? Ka kalsuante a sim vek kei ahia? Thuzuau toh na om a, huai a ka khe khem ding a kinoh ahihleh, bukna diktak ah hon buk dih ua, Pathianin ka thutakna thei hen. Ka kalsuan lampi akipan a na pial hiam? Ka lungtangin ka mitte na zui hiam? Ka khutte ah nin himhim na belh hiam? Huchiin hihleh, huchi ka hihleh chi tuh ning, midangin ne hen. Ahi, ka lou a piang bul kalh khiak hi hen. Ka lungtang numei lam a khem a a om a, ka inveng kongkhak ka na ngak tek leh, ka na ngak tak leh, huchi ahih tak leh, ka ziin midang adingin an su henla, midangte amah tungah kun uhen, kun uhen. Huchibang gitlouhna hoih hetlou ahi, ahi, vaihawm mite gawt ding khelhna ngei siatna ding a Abaddon tan a kangbei leh ka punna tengteng zungkalh ding mei hi ding lah ahi ngala, ka tunga phunna a neih lai ua, ka sikhapa hiam, ka sikhanu hiam, makhua na musit a, na khualsak lou ka hihleh, Pathian a thohkhiak chiangin bang ka hih ta dia? Thu a kan hun chiangin bangin ka dawng ta dia? Kei sul apan hong bawlpan amah bawl kei maw, a bawl kei maw? Khatin a hon bawl tuak ahi kei maw? Mi gentheite a lunggulh uh ka piak louh a, ahihkeileh vuaksuak dinga meithai mitte ka na omsak leh, ahihkeileh kei kiain ka an ka nek a, huai a pabei in a an a nek kei leh, i ka tuailai akipanin pa bang ka hi a, ka kiangah ana khanglian ta, ka nu sul akipan amah pipa ka hita hi. Kuapeuh taksap ziaka mangthang hiam, ahihkeileh tasam khuhna neilou hiam ka na muh leh, a kawngten kei hon vualzawl lou a, ka belam mul a lumsak a ana om kei leh, kongpi ah panpihna ka muh ziaka pabeite siatna dinga ka khut ka na lik leh, huchi ka hihleh ka liangzang akipan kia henla, a guh akipan ka ban kitan hen. Pathian akipan tuahsia kei adingin launa ahi ngala, a thupina ka tuak ngam kei hi. Dangkaeng lamet pen a ka na bawla, dangkaeng hoih kiangah ka muanna na hi ka na chih taka, ka hauhna thupi ziaka hiam, ka khutin tam a lam ziaka ka kipah a, a vak lai a ni ka na et a, kha thupi tak paikhia ka na et a, ka lungtang guk a khem a a om a, ka kam in ka khut ana tawp tak leh, hiai leng thulimlouhna vaihawmte gawt ding ahi. Tunga Pathian kianga na zuauta hi ding ka hih ziakin, kei hon mudah siatna a ka na kipah a, ahihkeileh hoihlou a tunga a tun chianga ka na kipah luat leh, ka melma hamsiat ding leh a henna thum dingin ka kam ka na khialsak kei. Ka puaninte a a an a kihihvah lou kua a om a, hon na chih kei ua leh, kongzing ah mikhual a giak ngei kei a, Khualzin adingin ka kongte ka na hong ta. Adam banga ka ang sunga thulimlouhna na sel a, ka tatlekna na khuh ka hi a, a ziak mi tampi launa thupitak ka neih ziak ahi a, sungte hon muh daina launa ziaka huchi a dai dide a, pawpawt lou ka hih leh, aw, kei hon za ding mi nei leng maw? Ngaiin, ka deihlam hiai ahi, bangkim hihthei in hon dawng henla, kei melma in laibu ah gelhkhiak hen. Chihtaktakin ka liangzang ah ka pua dia, lallukhu bangin kei a ka kan den ding hi. A kiangah ka kalsuan zah ka puang ding a, lal bangin a kiang nai ah ka hoh ding hi. Ka gam kei dem a a kikou a, lei leh sate a kah khawm uleh, sumlou a huai gahte ka na nek tak a, ahihkeileh huai a a neite a hinna uh ka na tansak leh, buh hilou in louling neite, barli buh hilou in loubualte pou zaw hen. Job thute a bei ta hi.